Hello, good morning. Mun tuam gam tuam leitung kiu li a om mipihte, Zo mipihte, hih ka pau thei khempeuh maw. Tunin dam hong cibai ing ei, hong nohset ing ei, bang hang hiam cih leh, tuni pen tho baih maw. Ina, nai 4 le lang khawngah khang lo ina, inn kim a tai, bawlung kuan a tai. Ina tun khua vak nai lo maw, nai 6 hi pan ina. In zan a gen ding i cih pen Kawlgam kikhel nading ina, democracy ngah theih nading ina lampi nih om hi i cih pen, i ngah theih loh nading thu nga om cih pen gen nai lo ding. Tuni bang suak hiam cih leh, bang ngaihsun kha ka hiam cih leh, nunga i gen PDF, PDA, i theih loh thautawi Zomi langpang, Zomite gim a pia, lungkham a pia a om khak leh tua teng a ding thu genna nei ni maw. In kipan to pah ni ina, a limlim in minam tam lo i hih mah bang ina, Kawlgam Zomite, India Zomite cih zong kikhen kei ni. Ina nang Sim Zo cih in zong kikhen kei ni. Beh le phung in zong kikhen kei ni, awkaih in zong kikhen kei ni. Bang hang hiam cih leh, mihing cih pen i pau i kitheih nak leh, minam khat hi lel maw. In gentehna Mangkangte khat in Zo ei pau sin ina a theih leh bel hi sam lo maw. Ina i ngeina teng thei, Zogam a piang ngei, i nu i pa Zomi cih khawng ahih leh pen minam khat hi lel. Gentehna Zopau thei khempeuh zong Zomi hi khin tuan lo maw. Ahih kei leh Zopau a thei lo, hih ka pau a tel lo khempeuh zong Zomi hi khin lo cih zong hi tuan lo. A neu a tunga gam midang tawh kiteng maw, tuate sung pana piang teng Zomi zong na om ding maw. Hih ka pau thei lo zong Zomi a dilpi a om ding leitung bup ah maw. Tua teng gen pak ni ina. Hin mihing pen tam leng, innkuan khat zong innkuan neu sang gol le lawhcing zaw maw. Min zong zak ta zaw, tua hi mah bang Zomi i kicih nak leh, Zomi gentehna tu laitak pen Zomi pen a mudah mi tampi tak om maw. Bang hang hiam cih leh Satan in na sem ina, a minam na tawm, a sisan na tawm, mudah cih pen a paikhial hi ta maw. Tua hi mah bang ina, Kawlgam Zomi, India Zomi cih kikhen lo, pum khat in i gam gol semsem, min zak ta semsem, bangbang i sem ta gualzo semsem ding i hih mah bang ina, tuang tha pia nuam ing. In PDA, PDF te bang tha pia nuam hiam cih leh, i minam langpan ding pen hoih lo maw. I minamte tungah bawlsiatna, lunggimna i piak khak leh hoih lo ding maw. In gentehna ZRA te le CNF te nidang pek a kifight hi ina, tuni ciang dong, tuni ciang dong kifight ina kilemna om zo tuan lo. Bang hang hiam cih leh CNA te ei tungah hoih zo tuan lo. Tua mah bang ina, CNA le ZRA te kithutuah ding, pankhop ding ut mah hang ei, Kawlgam galkap dokhop ding ut mah hang ei. Ahi zong ina amau a lungtang puak uh pen ei mi simmawhna, ei mi nenniamna, ei mi hong thahna uh khawl lo ahih man ina kipawl theih ding nam hi lo hi maw. Tua hi mah bangin ZRA te zong mihai hi lo, mipil vive, minam it vive, a sit vive ci leng a zadah zong om in cin maw. Tua hi mah bang no PDA, PDF te pen ZRA te nong ki, CNA te nong kipawl dihdih lai zang uh pen lamdang mahmah hi. Amau hong zo zaw hi maw. In kipawl tuak, kipawlna hoih hi leh ZRA ten kipawl khin ding e, kum 30 val tak kithuah khin maw. Tua hi mah bangin ah no sanggam khat bang hi leh i ute thumang lo khat a lehtai tawh kibang maw. Tua hi mah Lai Siangtho sungah tapa taimang mah bang, tapa taimang pa in zong a pa inn sung pen a om ciang nuamsa lua, a om om ciangah a nopna tel nawn lo. Tua khit tak ciang a gam khempeuh a pa kiangah ngen in ah, a pualam a nuam ding sa, a gam teng tawh hong paikhia in ah hun tomno sung a gam teng bei in ah vok an nekna kuang sungah vok an duh ngawh zen ah om in ah, tua khit tak ciangin ah a pa inn sung a lunggulh kik mah bangin ah tuni in ah tu laitak Zomi a langpang ZRA a langpangte pen tua mah tawh kibang in ah ute thumang lo le, nu le pa huang sung pa taikhia na hih mah bang un ah, na kipawlna uh CNA te pen mi hoih hi leh zong thu khat, kipawlna hoih thau tawi gina hi leh a hoih ding hi maw. A hoih hi leh ZRA te kipawl khin pek ding hi, hun tampi pek a maw. Tua mah bangin ah, tuni in ah, i Zomi a dingin ah, minpuan ahih mah bang un ah, hoih takin ah, ZRA te tawh kithutuah sawm zaw in ah CNA te tawh na kithutuah uh sang maw. In i minam a dingin ah kal hong suan un. Tapa taimang pa in zong ah, a pa inn lunggulh kik veve hi. Hih mi, minam dang, mi muhpakte khawng tawh, mi siate tawh na kipawl pak uh pen sawt hong khom lo ding maw. Tua mah bangin ah tun CNA te i gial sakhi a pisan a nosan i cih mah bangin ah, tu-in ah PDF te zong nidang a Zomi Tedim a kakguai dingte a cicite in ah tun i Zogam sungah CNA na ute uh, na pute uh maw, na pute uh gamtat bangin ah a gial hong dawk ta ahih mah bangin ah hong kidawm mahmah un. Hin, tua hong vaikhak nuam hing. In bangbang hai zongin ah minam khat pen ki-it a kilem a i kalsuan khop ding thupi maw. Sakhi a pisan a nosan i cih mah bangin ah tun zong CNA te san, no zong san hi ta maw. I Zogam sungah tang cih pen lem ngei lo ding. Kawlgam galkap pen ei do lel tawh zo lo ding, zo lo ding maw. In zo ding hi leng kum 70 doten zo khin ding e. Tun CNA tawng te khawng ah kum 30 val do khin maw. A do pen ei Zomi teng do hi lel maw, galkap do hi peuhmah lo. Tua hi mah bangin ah hong pilvang mahmah un maw. Deklam tuktum zong galsuak thei paunak a i neih mah bang, bangzah ta tulaitak na muan mahmah uh a, amau tawh kikop ding Kawlgam galkap do ding na cih pawng uh hangah na zuaupi uh maw. Tun amau gial paw ta ahih mah bangin ah Zomi khempeuh i gentheih nading a kipan hi ta maw. Na mipihte a bawlsia ding a kipan hi ta, a kithawi hi ta. Tua hi mah Zomi khempeuh na kaikhawm uh zong Kawlgam galkap zo lo ding. In i gam sung buai zaw ding maw. Tua hi mah bangin ah kilem ding, kithutuah ding, ZRA te mah maizum lo takin ah, bangcia, ZRA te tawh nong kipawl theih ding uh thupi maw. Minam khat, sisan khat. Tua hi mah bang ZRA ten tuni ciang dong PDF te tawh kipawl ni cia hong open den maw. PDF te tawh kipawl ni, i gam i lei zun khawm ni cia hong kam, hong cihcih laitakin ah sang pak un maw. Maizum nading zong om lo hi. Amau hong cih ciang hong lau hi zenzen lo hi. Hong lau man a hong zol hi peuhmah lo hi. I minam gamtat zia a beisa hun tel lua ahih mah bangin ah i gam ei lei kido leng vut le vai suak ding tel lua hi uh ahih manin ah tulaitak a aw nem hong kikhahkhah lai maw. Hun khat teh hih hun hong bei lel ding maw. Tua hi mah bangin ah tulaitak a hong kizolzol lai in ah lau, hong kilau man a hong kizolzol hi peuhmah, thautawi tak kilau nading om lo maw. Tua hi mah i thautawina pen a metna om theih nadingin ah luangkham a nasep mah bangin ah nidang ciang khang sawn tu sawn ten bangcia thupi hong sak nadingin ah na min uh a manmawh nadingin ah tulaitakin Zomi khempeuh pangkhawm ni. Sim le Mal kikhen kei ni. Sim le Zo kikhen kei ni. India Zomi, Kawlgam Zomi kikhen kei ni. Pum khat hi hang, nam khat hi hang, a pangkhawm dingte hi hang, a semkhawm dingte hi hang. In mite muan a gal i do hangin ah bangmah phattuamna om lo ding a, ei gam sung bit in ah ei kithutuah peuh le mite in ei hong bel zaw ding hi. Tua hi mah bang ei sung kithutuah le, ei sung ki-it peuh in, ei sung kipumkhat peuh le, minam dangte zong i kai zo ding a, tua den a i cih mah bangin ah ei mi ahi gige, ei pau thei lote na tawm in zong, ei mi ahi hang a mun dang a om in ei pau thei lo cih khawng mi tam. Tuate khawng in zong a Zomi thupi, ka mipihte uh thupi ei ci-in ah hong ciah kik ding hi, i Zogam ah hong ciah kik ding hi. Tua hi mah bang Zogam daih nading, Zogam nop nadingin ah Zomi khempeuh i pankhop kul a, i kituktuk a, i kidodo a, i kilang neihneih le kiamsukna om ding maw. Aktamang kuan kitutu i paunak a i neih mah bangin ah tulaitak a aw nem hong kisap lai in ah kithudon ni, kithusim ni maw. A kilau, kilau man hi leh kuamah leitungah pasal le pasal bel kilau nading om kei maw. Tua hi mah bang thautawi tektek, tua hi mah bang tulaitak i gam i it man le i deih man a ZRA te in ah tongdam aw nem hong samsam lai ahih mah bangin ah hih pen sawt nawn lo ding ahih mah bangin ah Zomi kipumkhat nading, minam na it tak vua le mipite na khual takpi vua le hong kipumkhat un cih tua hih Zoland PDF te vai pen gen nuam nawn lo hing maw. In ka gen nop loh hangin ah tua teng gen nuam kik ka hih mah bangin ah mailam ah hih vai zong gen nawn lo ding. In ka panna lam pang ding hi ta maw. Tua hi mah bangin ah mihing khat limlim, pawl, kipawlna khat limlim pen i panna, i minam, i panna pen teel phot ding. A man hiam, tua khit teh i panna lam bek mah deih taka pang ding. Tua hi leh gualzawhna mah, hua lam a pang koi, hih lam a pang koi koi cih pen mingin a hi lo, koikoi ah bangbang nasem zongin ah gualzo ngei lo ding. Tua hi mah bang minam khat hi leh minam ah panmun la phot ding. In ah minam i zawh ciang namdangte tawh kithuah ding, namdangte tawh pankhop kisin ding. Sipuai ahi zong, lumu ahi zong maw, naingan ahi zong pen tua i bek a semkhawm ding. Tua hi mah ei lam ah strong taka i pankhop masak ding tua thupi masa pen hi ci-in gen nuam e, lungdam e. Topa'n mimal kim ciat thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Bye.